Papa, maman. Papa, je ne sais même plus si tu penses à moi parfois. Je me demande si un jour tu t'es réveillé en te demandant ce que je devenais. Si tu sais ce que ça fait pour un enfant de regarder la porte pendant des années, en espérant voir quelqu'un revenir. Moi je le sais, parce que je l'ai fait. Maman, je ne te reproche même plus ton absence. Ce qui me fait mal aujourd'hui, ce n'est plus que tu sois parti. C'est que j'ai fini par m'habituer à ton absence. Un enfant ne devrait jamais s'habituer à ça. J'ai grandi en regardant les autres recevoir ce que je n'avais pas, un câlin. Je suis fier de toi, comment s'est passée ta journée? Des choses simples, des choses normales, des choses qui valent plus que tout l'argent du monde. Alors j'ai souri, parce que quand on souffre trop longtemps, on apprend à sourire pour ne pas inquiéter les autres. On devient fort, ou du moins on fait semblant. Mais personne ne voit les nuits, personne ne voit le garçon qui pleure dans le noir quand tout le monde dort. Puis la vie a continué de prendre de grand-père une grand-mère à chaque enterrement. J'avais l'impression qu'on arrachait encore un morceau de moi, comme si ceux qui m'aimaient vraiment partaient les uns après les autres, comme si je devais apprendre encore et encore à dire au revoir. Et puis il y a eu mon fils, mon enfant, mon sang, mon cœur, une partie de moi qui ne devrait jamais partir avant moi. Il n'existe aucun mot assez fort pour raconter ça, aucun. Parce qu'on enterre ses grands-parents, parfois ses parents, mais un enfant, ce n'est pas dans l'ordre des choses. Depuis ce jour-là, il y a une chaise vide dans mon âme, une place que personne ne prendra jamais. Je continue d'avancer, je continue de respirer, je continue de sourire, mais il manque quelqu'un à chaque victoire, à chaque anniversaire, à chaque Noël, à chaque fois que je lève les yeux vers le ciel. Et parfois je me demande combien de douleurs un être humain peut porter avant de s'effondrer. Puis je regarde mon histoire et je comprends, je suis encore là. Pas parce que je suis invincible, pas parce que je suis fort, mais parce qu'après tout ce que la vie m'a enlevé, je refuse qu'elle m'enlève aussi la personne que je suis. Alors, je marche avec mes morts dans le cœur, avec mon fils dans chacune de mes pensées, avec l'enfant abandonné que j'étais encore quelque part en moi. Et chaque matin où je me lève, c'est déjà une victoire. Parce qu'au fond,